بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. ТӀаккха тахана 27-гӀа дарс ю вай. Вай 117-чу аятехь севцинера вай. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بديع السماوات والأرض. وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم. تشابهت قلوبهم. قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. قوله تعالى، хӀокху аяташкахь лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: стигланаш а, латта а кхоьллинарг ву иза. Цо цхьа сацам бечу хенахь, цунна хила аьллачхьана, цунна хила, и ала ма аьллана иза, тӀаккха и ала бен ца деза АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха и кхочуш хуьлу. Ца хуучара олу: АллахӀа къамел хӀунда ца до тхоьга, билгало хӀунда ца йоху тхоьга? Царал хьалха хилларш барий, царал хьалха хиллачара а баьхна иштта дешнаш. Церан дегнаш а цхьатерра ду. Оха хӀинцале а, тӀаккха кхетийна тхайшан Ӏаламаташ даггара тешначарна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Даггара теша болчарна АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо шен Ӏаламаташха кхетабина уьш. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхидӀа боху оцу аят, тӀаьхьара аятангахьа, оцу, тӀаккха оха хьо бакъо эцна вахийтина, дика хаамча волуш а, ларбеш волу хьехамча а вина. Баширун, дика хаам беш, диканца хаам беш верг ву иза, тӀаккха назирун аьлча, иза адам ларбалийтархьама, и нах а ларбеш а волу хьехамча ву иза. Хьоьга жоп доьхур дац жоьжахатехь болчарах, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Имамул БагӀавис боху, рахьимахуллахӀ, къовлуху таӀала, АллахӀи дош а, بديع السماوات والأرض, тӀаккха стигланаш, латта кхоьллина верг аьлча, أي مبدعها ومنشئها من غير مثال سبق. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и ву иза, مبدعها، منشئها, и керла кхоьллина верг, керла юкъаяьккхина, منشئها, и хьал йинарг, яъни шадерг кхоьллина боху, цхьа маьӀна ду-кх цунна, من غير مثال سبق, цул хьалха ит оцу кепара хӀумма хилла а доцуш. Цул кепара, цул хьалха цунах тера хӀумма хилла доцуша, иштта и тӀаккха и стигланаш, латта кхоьллинарг ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وإذا قضى أمرا أي قدره, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьана хӀуманна хила дезаш долу хӀуманна цо цунна шен къадарангахьа, цунна иза хир ду аьлла, кхел йинехь цигахь. Иза хир ду аьлла, чӀагӀо йинехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла, وقيل أحكمه وقدره وأتقنه аьлла. ТӀаккха цхьаболчара أحكمه аьлла маьӀна даьккхина цунна, وقدره аьлла, тӀаккха, масалан, قدره бохург, АллахӀа, масалан, цхьа болх, цунна иза такъдирангахь, и такъдир йича, иза хир ду аьлла, чӀагӀо йича, иза хуьлуш хӀума ду иза. ТӀаккха хӀара шадолу дешнаш, хӀара ша أتقنه аьлла, أحكمه، قدره، أتقنه бохург, уьш герга цхьатерра маьӀнаш долуш дешнаш ду уьш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла أتقنه аьлла, яъни ша цхьа хӀума дийр ду аьлча, тӀаккха وأصل القضاء, أصل القضاء, асл хӀу ю, الفراغ. Цхьана хӀуманах цхьа хӀума чекхдаккхар ду иза. И къадоъ бохуш долу дешан цунна асл мича тӀера ю? Аль-фарагъ тӀера ю. Аль-фарагъ хӀу ю аьлча, иза ахь цхьа хӀуманна цхьа хӀума чекхдаккхар ду-кх иза. Шен чеккхенахьа иза чекхдаккхар. ومنه قيل لمن مات, иштта цунах ду хьуна велла волу стаге олу, велла волу стаг вуй, цунна хьокъехь олу, قضي عليه لفراغه من الدنيا. أو قضي عليه олу, قضي عليه لفراغه من الدنيا. Яъни ша дуьненаха, шен дуьненан чаккхе тӀееанчу хенахьа, велла и бохург ду-кх иза, масалан, قضي عليه لفراغه من الدنيا. ХӀокху дуьненаха, чаккхе цунна тӀееанчу хенахьа, велла ву и стаг. ومنه قضاء الله وقدره. Иштта цунах ду хьуна АллахӀи къадоъ, иштта АллахӀи къадар. АллахӀа ша йина йолу къадар. لأنه فرغ منه تقديرا وتدبيرا. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла хила дезаш долу хӀума, цо цунна и къадоъ йинехь, я цунна къадаран, шен къадарангахь цо иза кхочушдинехь, кхочушдича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, чекхдаьккхина хуьлу цо ша, хила дезаш долу хӀума шен халкъана тӀехь. Шен халкъана тӀехь кхочуш хила дезаш долу хӀума иза чекхдаьккхина хилар билгало ю иза. تقديرا وتدبيرا аьлча. فإنما يقول له كن فيكون. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла муьлхха хӀума, إذا قضى أمرا, АллахӀа цхьа балхана, цхьа хила дезаш долу хӀуманна, цунна и чаккхе йича, иза хир ду аьлла, оцу тӀехь чӀагӀо йича ала мегар ду-кх цигахь. Цо цуьнга хила аьллачарна кхачаме хуьлу, тӀаккха иза кхочуш хуьлуш ду иза. فإنما يقول, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу хӀумане, يقول له, цо цуьнга олу: كن فيكون. Хила олу цо цуьнга, тӀаккха иза хуьлуш ду иза, кхочуш хуьлуш ду иза. قرأ ابن عامر كن فيكون بنصب النون. Нун дуй, цунна насб дина, хӀун меттахь вай, Хьафс къираатехь, иштта кхийолу къирааташкахь, فيكون аьлла ю-кх тӀаьхьарий хьарк. Амма Ибн Ӏамирса فيكون аьлла, нунан насб дина, иштта оцу кепара дешна цо и. في جميع المواضع إلا في آل عمران. Массо а меттахь, тӀаккха فيكون бохуш дерг дуй цигахь, فيكون аьлла дешна цо, насб деш нунан. Массо а меттигашкахь, Али Ӏимран чохь, цхьа меттиг йоцчохь, كن فيكون аьлла дешна цо цигахь. ТӀаккха иштта, الحق من ربك бохуш кхидӀа и аят хьа ма дарра. وفي سورة الأنعام чохь, Анъам сурат чохь дешна цо, тӀаккха كن فيكون аьлла. قوله الحق، كن فيكون قوله الحق аьлла. Иштта оцу шина меттехь فيكون аьлла дешна, хӀоцунах Ибн Ӏамирс. Амма йисана йолу метташкахь массанхьа насб деш, дешна цо и فيكون аьлла и нун долчохь. ТӀаккха, وفي سورة الأنعام, элира вай, وإنما نصبها لأن جواب الأمر بالفاء يكون منصوبا بعد. Насб хӀунда дина цо цигахь? ХӀунда аьлча, إنما نصبها لأن جواب الأمر, цхьана амран, жаваб дуй, цунна жоп дуй, фаъ царний деача, цунна жоп муха хуьлуш ду? Мансуб хуьлуш долу дера иза, насб дина хуьлуш долу дера иза. فإنما يقول له, яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла деш долу амр ду иза, كن, فإنما, баккъал АллахӀ Ӏазза ва Джалла деш долу амр, فيكون аьлла. Фа царний жаваб долчохь, فيكون аьлла, аслангахь иштта хуьлуш долу дера, цо эцу метташкахь насб дина баха цо. وافقه الكسائي في النحل ويس. ТӀаккха Ал-Кисаийса Нахьл, сурат Нахьл чохь, деана долчохь цигахь цо насб дина, иштта сурат Ясин чохь дина. ТӀаккха, وقرأ الآخرون بالرفع على معنى فهو يكون аьлла. Кхечара массанхьа рафӀан царний дешна иза, муьлха маьӀнагахь, цара цуьнан маьӀна хуьлуьйтуш, فهو يكون. Яъни жаваб, хӀоцунах, جواب على الأمر доцуш, فيكون иза тӀаккха хир долуш аьлла. Иштта маьӀна царний, цара тӀаккха рафӀ дина баха. فإن قيل كيف قال, тӀаккха нагахь санна цхьамма хаттахь, كيف قال, муха хир ду, муха аьлла, فإنما يقول له كن فيكون, فإنما يقول له, цо цуьнга аьлча, яъни ша, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ша кхочуш дийр долуш долу дош, я шен амра, цо оцу амре аьлча, كن, хила аьлла, فيكون иза хир долуша, والمعدوم لا يخاطب, доцуш долу хӀумане хитӀаб еш ма ца хуьлу аьлла. Масалан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа амар кхочушдеш ву-кх. Масалан, я цхьаъ кхуллуш ву-кх иза, цо цуьнга хила аьлчахьана хуьлуш ма дуй иза. ТӀаккха, масалан, цхьамма хьа а веана хатта мега баха хьоьга. Ло хӀинца гучудаьлла доцуш долу хӀуманга цунна омар муха дийр ду бах цуьнга, тӀаккха хила аьлла, цуьнга и обращение эр ду-кх цунах муха йийр ю аьлла, хьоьга цхьамма хаттахьа, тӀаккха доцуш долу, والمعدوم لا يخاطب бо цо, маӀдум, йоцуш йолу хӀума ю иза, لا يخاطب, цуьнга ахьа къамел ма ца до цуьнга, къамел деш ма ца хуьлу доцуш долу хӀумане. قال ابن الأنباري аьлла, معناه فإنما يقول له, тӀаккха цуьнан маьӀна ду хьуна, فإنما يقول له, цо цуьнга олу, أي لأجل تكوينه, и кхоллархьама, и хӀума кхоллархьама олуш ду АллахӀ, فعلى هذا ذهب معنى الخطاب. Цундела оцунна тӀехьа, ТӀаккха ذهب معنى الخطاب, оцу хитӀабан долуш долу маьӀна дуй, обращение юкъе. И маьӀна оцу кепара даьлла хьуна бах цо. Масалан, Аллах Ӏазза ва Джалла цхьаъ кхуллуш ву, и хӀума доцуш ду хӀинца, делахь Аллах Ӏазза ва Джалла цуьнга и хитӀаб ечу хенахь кун хила аьлла иза, и кхоллархьама цо олуш долу дера, тӀаккха иштта чохь нийса хир ду иза бах цо, иштта чохь олуш ду иза. وقيل, цхьаболчара аьлла: هو إن كان معدوما ولكنه لما قدر وجوده هو كائن لا محالة كان كالموجود فصح الخطاب. ТӀаккха цхьаболчара хӀун аьлла, и Аллах Ӏазза ва Джалла ша деш долу омра, ша, масалан, хӀоца кхуллуш долу хӀума эр ду-кх вай. Цуьнга иза доцуш, хӀинца иза доцуш доллушехь, делахь боху, لكنه, делахь иза, لما قدر وجوده, Аллах Ӏазза ва Джалла иза хир ду аьлла, цигахь яздинехь, Аллах и хир ду аьлла яздина делахь, هو كائن, иза хир долуш ду хьуна, لا محالة, цхьа а шеко йоцуш. كان الموجود لا محالة، كان الموجود فصح الخطاب. Хьажалани. قدر وجوده وهو كائن لا محالة كان الموجود فصح الخطاب. Цхьа а шеко йоцуш, цхьа а шеко йоцуш, كان الموجود, иза хир долуш, хила долу хӀума ду хьуна иза. ТӀаккха فصح الخطاب, иштта чохь и хитӀаба нийса хир ю хьуна бах цо. قوله تعالى, Аллахьан дош, وقال الذين لا يعلمون, тӀаккха шайн хӀумма хууш боцучара элира. قال ابن عباس боху, رضي الله عنهما, اليهود, кхузахь лууш берш жуьгтий бу аьлла цо. وقال مجاهد аьлла, النصارى, уьш насарош бу аьлла, жӀаран Ӏибадат деш берш. وقال Къатадас аьлла, مشركو العرب, Ӏарбошаха хилла болу мушрик нах. لولا, аьлла-кх цара, لولا، هلا، هلا, хир дац те, хӀунда ца хуьлу тӀаккха бохург санна? يكلمنا الله, хӀунда вист ца хуьлу тхоьга Аллах, аьлла-кх цара, عيانا بأنك رسوله, тӀаккха билггала тхуна и хьагуш волуша, тхоьга Аллах вист хӀунда ца хуьлу, بأنك رسوله, хьо шен элча ву аьлла. وكل ما في القرآن, Къуръан чохь мел догӀуш долу меттиг юй, لولا аьлла догӀуш долу, لولا аьлла. وكل ما في القرآن لولا فهو بمعنى هلا. ТӀаккха Къуръан чохь массо а меттахь لولا аьлла деана долу дош, иза хӀун маьӀнагахь ду боху цо? هلا аьлла, хаттарца вист ца хуьлу тхоьга тӀаккха аьлла бохург санна. إلا واحدا, цхьа меттиг йоцург, وهو قوله, иза Аллахьан дош ду, فلولا أنه كان من المسبحين бохуш долу аят дуй. ТӀаккха хӀоцунах معناه فلو لم يكن, иза ца хиллехьара аьлла. فلو لم يكن, нагахь санна иза хилла вацахьара, أنه, иза хилла вацахьара, كان من المسبحين, тасбихь дешчарех иза хилла вацархьара аьлла. ТӀаккха аят, оцун Юнус хьокъехь деана аят ду-кх иза, Аллах Ӏазза ва Джалла, للبث في, цул тӀаьхьа и аят чекхдаьллачул тӀаьхьа, للبث في بطنه إلى يوم يبعثون аьлла. فلولا أنه كان من المسبحين, иза хилла вацахьара Аллах дуккха хьехавеш, тӀаккха Ӏеламнаха оцу аятан тафсир ма дарра, цхьаболчара иза оцу, и боккха чӀара барий, цо иза, хӀоцунах иза дӀавиъначу хенахь, оцу кийрахь цо Аллах, цунна кийрахь а волуш, цо Аллах хьехийнера аьлла хьахдоккху, дукхах болу муфассирин шогӀу цигахь нийсох дерг хӀун ду бах цара. Оцу чӀаро иза и дӀаваале, дӀаваале боху, шен кийра вахьле боху, ду-кх иза. Цул хьалха и Аллахьана чӀогӀа Ӏибадат деш хилла, Аллах даиман хьехош хилла дера аьлла маьӀна даьккхина цара. ТӀаккха цул хьалха и шен и бала тӀебалли, и Аллах дукха хьехош хилла, цундела Аллах боху оцу аятнагахь: «فلولا أنه كان من المسبحين», иза хилла вацахьара, кхул хьалха, яъни шен и бала тӀебалли, Аллах хьехочуьра иза хилла вацахьара, «للبث في بطنه إلى يوم يبعثون», оцу аятнагахь кхидӀа ма-дарра, оцу чӀарана кийрахьа, къематде даллалца кийрахь вуьсур вара иза аьлла-кх Аллах Ӏазза ва Джалла. Цундела тахана бусулба нахана хьехам хила безаш меттиг ю хӀара аят. вай зе-зулам дуй вайн тӀеда йиш йолуш долу. И зе-зуламаха бусулба стаг ларвалархьама, иза даимна АллахӀ хьахавеш хила везаш ву иза. Даимна Ӏуьйранна-суьйранна къаьстина, масалан, АллахӀ хьахавар дицдан мегар дац, дӀавижале, тӀаккха АллахӀна Ӏибадат даргахьа, массо а хенахьа АллахӀ хьахош хила везаш ву бусулба стаг. معناه, тӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду боху цо? فلو لم يكن, иза хилла вацахьара аьлла. أو تأتينا آية, цул тӀаьхьа долуш долу аят ду. أو تأتينا آية боху, масалан, кхузахь. Я тхуна цхьа билгало хӀунда ца йохьу АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлча? دلالة وعلامة على صدقك, яъни тӀенисвеш волу далил хир долуш, Ӏаламат, билгало хир йолуша, على صدقك, хьо бакъвеш, في ادعائك النبوة, ахь хьо пайхамар ву бохуша еш йолу чӀагӀонгахь. قال الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху: كذلك قال الذين من قبلهم. Иштта церал хьалха хиллачара аьллера хьуна. Оцу кепара къамел церал хьалха хиллачара а динера хьуна. أي كفار الأمم الخالية. ТӀаккха كفار الأمم الخالية, дӀадахана долу умматашах хилла болу керста нах. مثل قولهم تشابهت قلوبهم. ТӀаккха цара ма-аллара дешнаш аьллера цара: تشابهت قلوبهم, церан дегнаш цхьатерра хилла. أي أشبه بعضها بعضا في الكفر والقسوة. ТӀаккха церан дегнаш тарделира, بعضها بعضا, вовшах тарделира церан дегнаш, керсталлингахьа и дегнаш чӀагӀдаларгахь, وطلب المحال. Иштта, тӀаккха, хила йиш йолуш долу хӀума ду иза, иза хӀунда ца хуьлу бохуш цара и дехаргахь, яъни требовать дар ду-кх иза. قد بينا الآيات لقوم يوقنون, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ша, тӀаккха, билггал АллахӀах теша болчу нахана-м ша шайн аяташ билггал ма дина боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. إنا أرسلناك بالحق. Цул тӀаьхьа: إنا أرسلناك بالحق. Бакъонца вахийтина ша хьо, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайн элчане, صلى الله عليه وسلم. أي بالصدق, бакъонца. كقوله, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь ма-аллара: ويستنبئونك أحق هو. ТӀаккха, ويستنبئونك боху, яъни, цара хоьтту хьоьга, я Мухьаммад, أحق هو. أحق هو, яъни, ахь тхуна еш йолу и чӀагӀо, ما تعدنا من العذاب وقيام الساعة, яъни, ахь тхуна хир ду бохуш долу Ӏазап, тӀаккха ахьа къемат де догӀур ду бохуш дерг, أحق هو, бакъ дуй иза бохуша, хоьтту цара хьоьга, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь. أي صدق, бакъ дуй иза аьлла. أحق бохуш дерг дарий هو, и حق бохуш долу дош صدق аьлла маьӀна хиларна далилан аят хьадалош ву кхузахь. قال ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна а, цуьнан дена а, بالقرآن аьлла, Къуръанца. إنا أرسلناك بالحق аьлча, и بالحق бохуш долу дош, Ибн Ӏаббас и حق бохуш дерг кхузахь Къуръан маьӀнагахь даьккхина. Оха хьо вахийтар нийсонца аьлла ду дуьххьара дина маьӀна. ШолгӀа Ибн Ӏаббас маьӀна муха даьккхина? Оха хьо вахийтар элча волуша хьайгахь Къуръанца. بل كذبوا بالحق لما جاءهم. ودليله, цуьнан далила и Къуръанца бохуш долчунна, Ибн Ӏаббаса и цуьнан маьӀна Къуръан хиларна далил хӀун далийна? بل كذبوا بالحق لما جاءهم аьлла. ТӀаккха муххале цара и Къуръан харц дира цара, لما جاءهم, иза царна доьссинчу хенахь. وقال ابن كيسان аьлла, بالإسلام وشرائعه аьлла. بالحق бохуш дерг Ибн Кайсанса ислам динца, وشرائعه, оцу ислам динехь долуш долу шариӀаташца, законашца. دليله قوله عز وجل, цуьнан далил АллахӀан дош ду: وقل جاء الحق, ахь ала, جاء الحق, бакъо еана хьуна, яъни ислам дин деана хьуна аьлла. وقال Мукъатилс боху: معناه لم نرسلك عبثا. ТӀаккха Мукъатилса, цуьнан маьӀна муха ду боху? Оха хьо вахийтина вацара хьуна забарен. Оха хьо забарен вахийтина вацара хьуна. إنما أرسلناك بالحق, баккъала оха хьо вахийтина вара بالحق, яъни бакъонца, нийсонца. كما قال, тӀаккха, كما قال АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятнагахь ма-аллара: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша стигланаш, латта а кхоьллина ма дацара боху, иштта цаьршинна юккъахь долуш долу хӀума, إلا بالحق, иза бакъ хилла а бен, и баккъалла долуш бен. Яъни забаран кхоьллина яц ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла стигланаш, латта а, амма и баккъалла йолуш кхоьллина ша боху. قوله عز وجل, иштта АллахӀан дош, بشيرا бохуш дерг, أي مبشرا لأوليائي وأهل طاعتي بالثواب الكريم. بشيرا бохург, أي مبشرا, кхаъ боккхуш, сайн авлияашна, авлияаш, уьш АллахӀан лайш бу-кх уьш, الذين آمنوا وكانوا يتقون, АллахӀа кхечу аятехь ма-аллара, АллахӀаца ийман диллина, Цунах кхоьруш хилларш. وأهل طاعتي, иштта Суна муьтӀахь хилла болчарна кхаъ боккхуш, بالثواب الكريم. بالثواب الكريم, ша царна, яъни, муха эр ду хьуна, кхачам болуш а царна ял царна кхаъ боккхуш. الثواب الكريم бохург, шегахь писал йоцуш, шортта дуьхьал АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна лур йолуш йолу ял юй, оцунна царна кхаъ боккхуш вахийтина хьо. ونذيرا аьлча, أي منذرا مخوفا لأعدائي, кхерам тосуш. ТӀаккха нагахь санна, назир, بشيرا ونذيرا бохуш дерг вай кхул хьалха дуккха дийцара, башир, тӀаккха иза диканца кхаъ баккхар ду, назир иза кхерам тасар ду, и нагахь санна шу АллахӀна муьтӀахь ца хилахь, шуна хӀара-хӀара Ӏазап хир ду шуна аьлла. Иштта оцунца кхерам тосуш, тӀаккха مخوفا. ТӀаккха منذرا ومخوفا аьлча, муха хир ду цигахь? Яъни, хьехамча волуш хьо, аш хӀара, منذرا бохург, нагахь санна шу АллахӀна муьтӀахь ца хилахь, шуна Ӏазап хир ду шуна аьлла, хьехамча волуш, مخوفا, иштта кхерам тосуш, لأعدائي, сайн мостагӀашна, وأهل معصيتي, иштта, тӀаккха суна Ӏеса хуьлучарна, بالعذاب الأليم, лазаме хир долу Ӏазап царна. قرأ نافع ويعقوب, НафиӀас, Якъубас муха дешна, ولا تسأل, ولا تسأل аьлла дешна цара, على النهي, нахьи дешна, тӀаккха قال عطاء боху, عن ابن عباس رضي الله عنهما: وذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ذات يوم. ТӀаккха Делан Элчано, Ибн Ӏаббас боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана денахь элира: ليت شعري ما، ليت شعري ما فعل أبوي аьлла. Да висарг и сан дас-нанас динарг дина ма хила далара-кх цара аьлла. فنزلت هذه الآية, тӀаккха хӀара аят доьссира, وقيل, хӀара بشيرا ونذيرا аьлла аят доьссира боху. وقيل, цхьаболчара боху, هو على معنى قولهم: ولا تسأل عن شر فلان فإنه فوق ما تحسب. ТӀаккха цара, цхьаболчара цуьнан маьӀна хӀун ду аьлла? ولا تسأل عن شر, ахь вон хӀуманах лаций ма хетталахьане, ахь цхьана хьанехо дина долу вон хӀуманах лаций ма хетталахьане, فإنه فوق ما تحسب, баккъалла уьш ахь хьан хьесабал лакхара бу хьуна уьш аьлла. Хьо тӀаьхьакхуьур волуш хӀума дац хьуна цаьргара дӀадаьлла долу хӀуманашах дерг. وليس على النهي, нехӀийца дац хьуна хӀара боху цара. И догӀа дерг дарий? ولا تسأل бохуш дерг дарий? ХӀо оцу аятангахьа, بشيرا ونذيرا, بشيرا ونذيرا، ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. Аятангахь ду-кх, ولا تسأل عن أصحاب الجحيم аьлла деана, жоьжахатехь болчарах хоьттур дац аьлла, я хьоьга хоттур дац, я Мухьаммад аьлла маьӀна ма дарий цигахь. Хьоьга жоьжахатехь болчарах хоттур дац хьуна аьлла. ТӀаккха кху меттахь ولا تسأل аьлла, على النهي маьӀна динарш буй, ولا تسأل, ахь хетта ма хетталахьаний аьлла, оцу къираатца царний дешна цхьаболчара. Кху меттахь вай хьахийна хилла волу НафиӀ а, тӀаккха Якъуб варий цаьршимма, масалан. ТӀаккха хӀокхунна тӀе доьгӀна, хьадалош ду цу, цул тӀе хьадогӀуш долу къамел. Кху меттахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу дош: ليت شعري ما فعل أبوي. Да висарг сан дас-нанас цара динарг дина ма хила далара-кх цара бохург санна. فنزلت هذه الآية, цул тӀаьхьа хӀара аят доьссира аьлла. ولا تسأل аьлла маьӀна царний даьккхина кхара. Я иза важа маьӀна догӀу цигахь, ولا تسأل عن أصحاب الجحيم аьлла. Жоьжахате бахана болчу нахах хьоьга АллахӀ Ӏазза ва Джалла хоттур долуш дац хьуна аьлла. وقيل, цхьаболчара аьлла, هو على معنى قولهم ولا تسأل عن شر فلان فإنه فوق ما تحسب. نعم، هو على معنى قولهم: ولا تسأل، يعني، عن شر فلان فإنه فوق ما تحسب. Ахьа хетта ма хетта ахьа, عن شر فلان, вон дина болчерах, فإنه, и вон динарг, فوق ما تحسب, хьуна хьесап далур долчу хьолехь вац хьуна иза, ахьа хьесап дийр доцучу кепара хьолехь ву хьуна иза аьлла. Хьан хьесап бала а лакхахь ву хьуна иза аьлла, хьо тӀаьхьакхуьйр воцург ду иза. وليس على النهي, нахьи царна дац хьуна боху цо хӀара хӀокхахь. ТӀаккха нахьи царна дацахь, ولا تسأل عن شر аьлла хила деза хӀокхахь. النهي, ахьа ма хатталахь аьлла маьӀна ма дуй, тӀаккха кху меттахь имам БагӀавис хьадалош долу къамел дуй, وقيل, цхьаболчара аьлла аьлларг, وهو على معنى قولهم: ولا تسأل عن شر فلان فإنه فوق ما تحسب وليس على النهي, боху цо. ТӀаккха и нахьи маьӀнангахь иза ца хилча, ولا تسأل, хьоьга хоттур дац хьуна аьлла маьӀна хила деза, меттахь ولا تسأل алара, иза нийса ца хуьлу, ولا تسأل аьлла хир ду. Хьоьга хоттур долуш дац хьуна, цхьамма дина долу вон дуй цунах. ХӀунда аьлча иза хьан хьесап бала лакхара меттиг ю, яъни хьо тӀаьхьакхуьйр волуш, хьан гӀуллакх долуш хӀума дац иза. وقرأ الآخرون, кхечара дешна и аята ولا تسأل аьлла, بالرفع على النفي. РафӀ деш, على النفي деш. بمعنى ولست بمسؤول عنهم, хьо жоьпаллехь вац хьуна церах. كما قال الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. Баккъала хьуна тӀехь дерг ахь дӀакхачадар ду. والله بصير بالعباد. АллахӀ ву шайн лайшна, тӀаккха тӀаьхьа, царна тӀехӀоьттина АллахӀ Ӏазза ва Джалла ву. Цул тӀаьхьа, عن أصحاب الجحيم бохуш дерг, والجحيم معظم النار. Джахьим ю иза, жоьжахатин цӀерах уггар дукхох ерг ю иза боху. معظم النار аьлча уггар чӀогӀах йолу, уггар дукхох йолу жоьжахатин цӀерах джахьим аьлла маьӀна даьккхина кхузахь. Цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. И жуьгтий, насараша хьуна цкъа а реза хир бац хьуна хьо церан дине верзалц, хьо церан динан тӀехь ваззалц. قل إن هدى الله هو الهدى, ахьа ала баккъала, АллахӀан нийсо иза нийсо ю хьуна. Нийса болу некъ бу хьуна иза. ولئن اتبعت أهواءهم, хьо нагахь санна церан дегӀан лаамашна тӀехь вазахь, بعد الذي جاءك من العلم, хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏилма деллачул тӀаьхьа, ислам дин нийса долу, ислам дин хьуна деллачул тӀаьхьа, ما لك من الله من ولي ولا نصير. АллахӀ хир вац хьуна, хьуна я вели хир вац хьуна иза, я хьуна гӀоьнча хир вац хьуна иза. قوله عز وجل, АллахӀан дош, имам БагӀавис боху, АллахӀан дош: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى бохуш дерг. وذلك أنهم كانوا يسألون النبي صلى الله عليه وسلم الهدنة ويطمعونه في أنه إن أمهلهم اتبعوه. ТӀаккха иза и керста нах бара хьуна боху, كانوا يسألون, жуьгтий, и жуьгтий, тӀаккха и жӀарна Ӏибадат деш болу насараш бара боху, цара Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀудна йоьхура цара боху, хӀудна иза, барт бу-кх цара вовшаха мостагӀалла лелор дац аьлла, мирный договор. Цара Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀудна йоьхура цара, и вайна юкъахь и барт байтахь аьлла. ويطمعونه في أنه, тӀаккха иштта цара сатуьйсура Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, في أنه إن أمهلهم, цо нагахь санна уьш и мирный договор дина, уьш Ӏадбитча, اتبعوه, шаьш цунна тӀаьхьа дезар ду аьлла. فأنزل الله تعالى هذه الآية. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра боху: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى» бохуш дерг. И жуьгтий, тӀаккха и насараш хьуна реза хир бац хьуна хьо церан дине верзалц аьлла. معناه: وإنك إن هادنتهم. ТӀаккха хӀокхун маьӀна хӀун ду боху цара? وإنك إن هادنتهم, хьо ахь цаьрца и барт бича а, хӀоцунах вовшах мостагӀа лелор дац аьлла. فلا يرضون بها, уьш а оцу хӀудна юй, и барт буй бина болу, цунца реза хир бац хьуна, и мирный договор цара лардийр дац хьуна боху ду иза. Но кхечу аяташкахь ма-дарра, Аллах Ӏазза ва Джалла ма-аллара: لا يرقبون فيكم إلا ولا ذمة алар. Оцу керста наха цаьрца ахь барт бича, хьоьца и бина болу я барт ларбийр бац цара, я долуш долу гергарлонаш лардийр дац цара аьлла. وإنما يطلبون ذلك تعللا. Делахь цара хӀоцунаха хьоьгара, делахь цара хьоьгара и дехар до хьуна цара, تعللا аьлча, яъни шаьш паргӀат битархьама ахь. تعللا аьлча, яъни шаьш ахь паргӀата битана, тӀаккха цаьрца бала боцуша, шайна кхачаме хилийтархьама иза. ولا يرضون منك إلا باتباع ملتهم. Уьш а цкъа а хьуна реза хир бац хьуна, хьо церан динан тӀаьхьаваьзчий бен. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: هذا في القبلة. ХӀара Ибн Ӏаббас хӀокхун тафсир муха дина, къиблат хьокъехь доьссина ду боху цо хӀара аят. وذلك أن يهود المدينة ونصارى نجران كانوا يرجون النبي صلى الله عليه وسلم حين كان يصلي إلى قبلتهم. ТӀаккха иза оцу Мадинатехь хилла болу жуьгтий, Наджранехь хилла болу и насараша уьш бара, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, сатуьйсуша, حين كان يصلي إلى قبلتهم, иза церан къиблате ламаз деш волчу хенахь, Байтул-Макъдис агӀор вирзина и ламаз деш волчу хенахь, дуьххьарлера къибла хилла-кх иза. فلما صرف الله القبلة إلى الكعبة أيسوا في أن يوافقهم على دينهم. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла и къибла дӀаерзинчул тӀаьхьа, Мадинате дӀаерзинчул тӀаьхьа, КаӀбан, я Мадинате аьлчи, КаӀбан иза дӀаерзинчу хенахьа, أيسوا, цара дог диллира, тӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, церан динан реза, шайн динан реза хиларе дог диллира цара боху. أيسوا في أن يوافقهم على دينهم. Церан дин царна вогӀур ву аьлла, цара дог диллира цигахь. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла доссийра: ولن ترضى عنك اليهود, хьуна и жуьгтий хьуна цкъа а реза хир бац хьуна, أي إلا باليهودية. Оцу жуьгтий, шайн оцу жуьгтий дин царна хьоьгахь и хила, хьо оцу дин тӀехь ваьзчий бен уьш реза хир бац хьуна, ولا النصارى, ولا النصارى бохуш дерг, إلا بالنصرانية. Оцу шайн и насрани дин дуй, жӀарна Ӏибадат деш долу дин. Хьо тӀаккха оцу дине верзалц бен ма уьш а хьуна реза хир бац хьуна. والملة الطريقة, милла бохуш дерг дуй, дин. И дин иза некъ бу баха. Яъни, некъа тӀе ваьлла, хьо дӀавоьдуш ма-хиллара. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане воьдуш волу некъ буьйцучу хенахь, дех цхьа сиз хьаькхна, هذا سبيلي аьлла-кх цо, хӀара сан некъ бу аьлла. ТӀаккха дехьа-сехьа сийш хьаькхна, فهذه سبل аьлла, хӀорш кхидолу некъаш ду, оцу хӀора некъашна коьртехь хиъна Ӏаш шайтӀа хуьлу, хьо оцу нийса некъа царна дӀавоьдучу хенахь, хьо ша-ша бен ца кхойкху моьттуш, шен некъа тӀе хьакхайкхарча. Яъни кхузахь имам БагӀавис бо, الملة, милла. Дин иза الطريقة, некъ бу иза баха цо. ولئن اتبعت أهواءهم, тӀаккха хьо нагахь санна хьо церан дегӀан лаамашна тӀаьхьавазахь, царна дезаш долу хӀуманна хьо тӀаьхьавазахь, قيل الخطاب مع النبي صلى الله عليه وسلم والمراد به الأمة. Цхьаболчара аьлла, кхузахь хӀара АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара деш долу къамел, иза Делан Элчане иза далахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Деш долу къамел Делан Элчане ду, Ӏалайхиссалату вассалам. والمراد به الأمة, амма цунах лууш дерг ша долу уммат ду. Яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла Делан Элчане бохуш хилча: ولئن اتبعت أهواءهم, нагахь санна хьо церан дегӀан лаамна тӀаьхьавазахь, хьо царна дезачу хӀуманна тӀаьхьавазахь, и бохург ду, хӀай ша мел волу бусулба стаг, нагахь санна шу оцу керстанехан некъан тӀаьхьадазахь, шу церан лаамна, царна дезачунна тӀаьхьадазахь, аьлла, иштта маьӀна ду цигахь. كقوله, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятнагахь ма-аллара: لئن أشركت ليحبطن عملك. Нагахь санна ахь ширк дахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокхахь Делан Элчане ма боху иза: «Я Мухьаммад, нагахь санна ахь ширк дахь, Ва хьаша, тӀаккха, цӀена ву Делан Элчанагара, Ӏалайхиссалату вассалам, и цӀа, Дала йиш йолуш хӀума доццушехь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀетте боху, нагахь санна ахь ширк дахь, ла яхьбатанна Ӏамалука, хьан Ӏамал, хьан ша мел йолу Ӏамал йоьхна дӀаер ю хьуна аьлла. ТӀаккха кху аятагахь лууш дерг вайна ма хаьара, ша мел болу бусулба нахе деш долу къамел ду хӀара. ХӀай бусулба нах, нагахь санна аш ширк дахь, шу ша мел йолу Ӏамал йоьхна дӀаер ю шуна аьлла. Цул тӀаьхьа, тӀаьхьарий аятагахь ма дан, муха дара: «Ва лан тарда Ӏанкал яхӀуду ва лан насара хьатта таттабиӀа миллатахӀум», аьлла. ХӀа, иза, и дац. ТӀаккха кхин цул тӀаьхьа далуш аят ду: «БаӀдаллази джаакa минал Ӏилм», аьлла. «Ва ла ин иттабаӀта ахӀваахӀум», хьо церан дегӀан лаамна тӀаьхьавазахь, «баӀдаллази джаакa минал Ӏилм», хьуна АллахӀа Ӏилм деллачул тӀаьхьа. ТӀаккха, аль-баяну би анна диналлахӀи хӀувал ислам. Я, и билгало юй, би анна диналлахӀи хӀувал ислам, АллахӀан дин ислам дин ду-кх аьлла хьуна и билгало еанчул тӀаьхьа. Вал къиблату къиблату ИбрахӀима, Ӏалайхиссалам, иштта къибла, иза ИбрахӀимин къибла бен йоций, Ӏалайхиссалам, ва хӀиял КаӀба, иза КаӀба хилар. И шадерг хьуна хиъначул тӀаьхьа, нагахь санна хьо царна дезаш долу хӀуманна тӀаьхьавазахь, ма лака миналлахӀи мин валиййин ва ла насир. Хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла я хьуна и вели хир вац хьуна, я хьуна гӀоьнча хир вац хьуна иза. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «Аллазина атайнахӀумул китаба ятлунахӀу хьакъкъа тилаватихӀи, улаика юъминуна бихӀи, ва ман якфур бихӀи фа улаика хӀумул хасирун. Я бани Исраила, зкуру ниӀматия аллати анӀамту Ӏалайкум ва анни фаддалтукум Ӏалал Ӏаламин. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахьа: «الذين آتيناهم الكتاب», ша шайна китаба доссина хилла берш, «يتلونه حق تلاوته», и деша ма-деззара бакъонца доьшуш бу хьуна уьш. Уьш бу хьуна боккъала цуьнца ийман диллина берш, «أولئك يؤمنون به», уьш бу хьуна оцу китабца ийман диллина берш. ТӀаккха оцу китабца керстал динарш, «فأولئك هم الخاسرون», уьш эшамехь берш бу хьуна. ДӀадоьшу вай, тафсир дӀадоьшу вай. ТӀаккха имам БагӀавис боху: «الذين آتيناهم الكتاب، قال ابن عباس رضي الله عنهما», Ибн Ӏаббас боху: «نزلت في أهل السفينة الذين قدموا مع جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه وكانوا 40 رجلا». ТӀаккха Ибн Ӏаббас боху хӀара аят, «الذين آتيناهم الكتاب» бохуш дерг, оха шайна и китаб делла хилла берш, хӀара аят «نزلت في السفينة». ТӀаккха и ду хӀордкеман, «في أهل السفينة», оцу хӀордкеман чохь хилла болу нах буй, церан хьокъехь доьссина ду хӀара, «الذين قدموا», уьш баьхкина хилла болу, Джаъфар ибн Аби ТӀалибца баьхкина хилла болу. Уьш «40 رجلا», 40 стаг вара уьш боху. «40 رجلا، 32 من حبشة», церах тӀаккха 32 Хьабашера вара, «وثمانية من رهبان الشام». ТӀаккха церах бархӀ оцу Шемахь хилла болу рухбанаш буй, молланаш ала мегар ду-кх, церах а бархӀ вара. «منهم», оцу 40-ех и бархӀ, тӀаккха «من رهبان الشام» вара. Бахьира олуш йолу меттехь хӀордкеманца, Джаъфар ибн Аби ТӀалибца хьабаьхкина хилла бара уьш аьлла хьахадо. Бахьира иза и арабский полуостров цхьа меттиг ю-кх тахана, и ду Бахрейнехь юйт я бохуш ву-кх со. وقال الضحاك боху: «هم من آمن من اليهود». ХӀинца дуьххьарлера Ибн Ӏаббасигара цу аят хьокъехь хилла къамел ду хӀара. ТӀаккха цул тӀаьхьа Даххьакса оцу аятангахь дина долу тафсир хьадалош ву иза. ТӀаккха Даххьакса боху: «هم من آمن من اليهود», уьш а Оцу жуьгташах ийман диллина берш бара хьуна. Муьлш бара уьш? Ӏабдуллахь ибн Салам вара. Ӏабдуллахь ибн Салам вара. ТӀаккха ва СаӀят ибн Ӏамр вара, ва Таммам ибн ЯхӀуда вара, ва Асадун ва Усайдун ибна КаӀб. Асад, Усайд, оцу ибн КаӀби хилла волу ши кӀант вара. ТӀаккха ва ибн Ямин, ибн Ямин вара, ва Ӏабдуллахь ибн Сурия вара. ТӀаккха хӀара, хӀинца хӀара Даххьаки къамел дуй, иза Ибн Джарир ТӀабарис иза мелла нийсох ду аьлла, раджихь дина, чӀагӀдеш долу къамел ду хӀара. Оцу аят хьокъа, оцу аятангахь буьйцуш болу, оцу жуьгташах ийман диллинарш бара аьлла. ТӀаккха, وقال قتادة وعكرمة, Къатадас, Ӏикримас хӀун баха: هم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم баха. ХӀара кхоалгӀа маьӀна ду-кх оцу аятан. ТӀаккха Къатадас, Ӏикримас боху, уьш Мухьаммади саллаллаху Ӏалайхи ва саллам асхьабаш бу баха кхузахь лууш берш. وقيل, цхьаболчара аьлла: هم المؤمنون عامة, уьш ша мел болу ийман диллина болу нах бу хьуна боху. يتلونه حق تلاوته. Боккъала и деша ма-деззара доьшу цара боху, قال الكلبيس боху: يصفونه في كتبهم حق صفته لمن سألهم من الناس. Яъни цара цунна и куц хӀоттадора хьуна, хӀокхахь Делан элча ву-кх вуьйцуш верг. يتلونه حق تلاوته аьлча, имамул Калбис боху, цара Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, куц хӀоттадора, оцу шайн китаб чохь вийцина ма вуй иза, في كتبهم. حق صفته, цунна и бакъ долуш долу цунна сифат дийцар царна нахана, баккъала иза дӀавийца ма-веззара дӀавуьйцура цара. لمن سألهم من الناس, нахаха шайга хаьттинчаьрга. والهاء راجعة إلى محمد صلى الله عليه وسلم баха цо. ХӀара хӀаъ дарий, тӀаккха يتلونه حق تلاوته бохуш долу и хӀаъ, иза Мухьаммадига доьрзуш ду иза боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وقال الآخرون, кхечара боху: هي عائدة إلى الكتاب. ТӀаккха هي عائدة, хӀара, яъни хӀара жумла юй, يتلونه حق تلاوته бохуш долу. И жумлата, иза китабе йоьрзуш ю баха цара. Китабига йоьрзуш ю боху цара иза. Долу меттахьа, الذين آتيناهم الكتاب бохуш, оцу китабе йоьрзуш ю боху цара, тӀаьхьа хьайогӀуш йолу, يتلونه حق تلاوته бохуш долу и жумла. واختلفوا في معناه, делахь цуьнан маьӀнагахьа хилафло хилла Ӏеламнаха. فقال ابن مسعود боху, رضي الله عنه: يقرؤونه كما أنزل ولا يحرفونه. Цара шайна и, шайн китаб вахьа ма-доссара дӀадоьшу цара, ولا يحرفونه, тӀаккха цуьнан маьӀна хийца ца до цара. МаьӀна кхечу агӀор бӀостанехьа ца доккху цара. ويحلون حلاله ويحرمون حرامه. Оцу китаб чохьа АллахӀа царна хьанал динарг хьанал до цара, хьарам динарг хьарам до цара. يحلون حلاله боху, яъни يحلون цара хьанал до, حلاله оцу китаб чохьа долуш долу хьанал дерг. ويحرمون حرامه, тӀаккха оцу шайн китаб чохь хьарам дерг хьарам до цара. وقال الحسن, Хьасанул Басрис боху: يعملون بمحكمه ويؤمنون بمتشابهه. ТӀаккха цара хӀоцунаха, оцу аятана, мича вогӀу со? يعملون بمحكمه, оцу шайн китаб чохь деана долу мухкам аяташ дуй, цара царна Ӏамал йо цара. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха шайн оцу китаб чохь мухкам долуш долу аяташ царна Ӏамал йо цара, муташабихӀат долуш долу аяташ царна ийман дуьллу цара. ТӀаккха мухкам долуш долу аяташ вайна ма-хаъара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла билггала хьанал дерг, хьарам дерг шайн аяташкахь билггал динарг ду-кх иза. ТӀаккха цу хьокъ, хӀоцунаха Къуръан чохь, сурат Али Ӏимран чохь ма-дарра, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات аьлла-кх. АллахӀу Ӏазза ва Джалла хьуна китаб доссийнарг. Оцу китаб чохь آيات محكمات ду, мухкамат аяташ ду, هن أم الكتاب боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Уьш оцу китабан нана ю боху, цуьнан маьӀна долу цуьнан. ТӀаккха وأخر متشابهات, дисан долу кхин аят, уьш муташабихӀаш ду. ТӀаккха Ӏеламчу наха, вайна ма хаьа, царна тафсир дечу нах тайп-тайпана маьӀна даьккхина, мухӀкамат бохуш долу аяташ, тӀаккха дукхах болчара цигахь хьахийнарг хӀун ду, билггала АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьанал-хьарам дуьйцуш долу аяташ, тӀаккха доцца хьахийча дукха хьолахь иза ду, яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла иштта омар деш долу хӀума, нахьи деш долу хӀума. ТӀаккха муташабихӀаташ уьш цхьаболчара ма-аллара, масалан, чохь даьхкина долу, и сураташ дӀадолочу нах даьхкина хьуруфаш дуй, масалан, алиф, лам, мим аьлла. Уьш оцу юкъа даьхна цара, тӀаккха цхьаболчара, масалан, и хьанал-хьарам дерг доцуш кхидолу аяташ дуй, масалан, къиссаташ, цхьацца долу дийцарш хуьлуьлуш. Уьш оцу муташабихӀат юкъа даьхна Ӏеламчу наха. Ӏала кулли хьал, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу Али Ӏимран чохь юха ийман диллина болу нах буьйцучу нах, فأما الذين في قلوبهم زيغ, шен дегнаш чохь тилар долуш болу нах буьйцучу нах, муха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, оцу шен дегнаш чохь тилар долуш болу нах, дӀахьовзам болуш болу нах, فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. Цара деш дерг хӀун ду? И муташабихӀат аяташ кхин маьӀна даккха гӀерта уьш. Шайна и муташабихӀат, шайна ташабухӀ хиллачара, оцара фитан дан лаьаш, тӀаккха и церан маьӀна, кхин маьӀна даккха лаьаш, и аяташ дӀасахьийзадо боху цара. Амма ийман диллина болчара, цара ша мел долу аяташ царна ийман дуьллу, яъни оцу Ӏилмангахь чӀагӀбелла хиларш буй, والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Цара Ӏилмангахь шаьш чӀагӀбелла хилчара, цара, тӀаккха и ша дерг оха, оцу ша долу аяташ царна ийман диллина оха, и ша дерг тхуна тхан Делера ду олу цара. ТӀаккха кхузахь, то есть Таврат чохь а хилла-кх иза мухӀкаматаш аяташ ду, муташабихӀаташ ду. Амма и цу меттехь Хьасанул Басрис боху, цара Ӏамал, мухӀкам аяташ царна Ӏамал йора цара, муташабихӀаташ долу аяташ царна ийман дуьллура цара. ТӀаккха, ويكلون علم ما أشكل عليهم إلى عالمه. Шайна ишкал хилла йолу Ӏилма дуй, шаьш и Таврат доьшучу хенахь шаьш ца кхеташ хилла долу хӀумангахь, иза, и цунна царна долу Ӏилма, иза тӀаккха и хууш волчуьнга цунна тӀедуьллура цара иза. Тахана дуккха а болу нах санна, шена ма-хеттара Къуръанан маьӀнаш даха ца гӀерташ. وقال مجاهد боху: يتبعونه حق اتباعه. Уьш тӀаьхьа бовзар цунна حق اتباعه, тӀаьхьа база безаш ма-хиллара, боккъала тӀаьхьа база безаш ма-хиллара. قوله, АллахӀан дош: أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Уьш бу хьуна цуьнца ийман диллина берш, ومن يكفر به, цуьнца керстал динарш, тӀаккха уьш дакъаза бевлларш бу хьуна. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. ХӀай бану Исраилаш, аша дагадаийта шайна نعمتي, сан ниӀмат, ша шуна делла хилла долу, التي أنعمت عليكم, ас шуна делла хилла долу, وأني فضلتكم على العالمين, кхин ша мел долу Ӏаламаш тӀехь шу хаьржина, шу, хӀоцунах, шуна лерам ма бинера ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. ТӀаккха шу кхералаш, يوما, денах, لا تجزي نفس عن نفس شيئا. ТӀаккха вовшах цхьаннена а бан пайда хир боцуш болу де ду иза. ولا يقبل منها عدل. Цуьнгара хӀумма а къобал де дац хьуна. Цуьнгара хилла йолу иштта чӀогӀа Ӏадлун боху кхузахь. واتقوا يوما لا تجزي نفس، نعم. ТӀаккха. ولا يقبل منها عدل боху, яъни мах белла, хьалхавала йиш хир йоцуш долу хӀума ду-кх иза цигахь, والله أعلم. ولا تنفعها شفاعة, я шафаӀато пайда бийр бац, ولا هم ينصرون, я царна гӀо дан цхьа а хир вац, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀокху аятан тафсир деш дац имам БагӀавис. Делахь маьӀна кхеташ ду-кх вай цигахь. Кхузахь лууш дерг уггар хьалха, أولئك, хӀара аятах кхийтира вай. И цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم бохуш дерг, кхул хьалхара дӀадахана долу аяташ ду-кх цуьнан тафсир. Масалан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна бина хилла болу къинхетам муха бара, царна оццала, яъни царах къинхетам беш, уьш мел баланашах хьалхабаьхира АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Яъни ша долу Ӏаламаш тӀехь царна лерам бина АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и шайн ниӀматаш делла дара царна. Ткъа и дагадаийча боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и шайн и шадерг дагадаийти, иштта АллахӀан Ӏазап чӀогӀа хилар шайн дагадаийти. ТӀаккха къематдийнах кхералаш шу боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И къематде ду иза, яъни шу дуьненахь ийман диллина ца хилахь, шуна пайда хир боцуш, оцу дийнахь цхьанний хӀуманах шуна пайда хир боцуш. Аша шадолу хӀума хьадеъчий. قوله تعالى, АллахӀан дош: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ИбрахӀима зийначу хенахь, بكلمات, дешнашца, فأتمهن, цо уьш кхочушдира. ТӀаккха ИбрахӀим бохуш дерг цхьаболу Ӏеламнаха хьахдо, Ӏарбо маттахь ду олу цара и маьӀна цуьнан, иштта сурьяни маттахь أب رحيم аьлла маьӀна ду боху, ИбрахӀим бохуш долу дош, أب رحيم аьлла, къинхетаме да аьлла. Цундела яьккхина цунах боху и цӀе. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха цигахь далилан хӀун даладо, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Исра, хӀун олу цунах, АллахӀ стигала хьалаваьккхинчу хенахь, Исраил хьалаваьккхинчу хенахь, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, тӀаккха цуьнан хӀусамнана Хьаджар яра хьаха йоккху цигахь цхьадолу хьадисашкахь. Уьш шиъ шайн гонахьа кегий бераш тӀехь, ийман диллина болчу нехан бераш тӀехь, цара царний ловш Ӏаш хилла уьш аьлла. Цундела и хьадис а далилан даладо цара. ХӀара маьӀна дуй, ИбрахӀим бохуш дерг أب رحيم аьлла, къинхетаме волу да аьлла маьӀна цуьнан хилар. ТӀаккха قرأ ابن عامر, Ибн Ӏамирс дешна, إبراهام аьлла дешна, بالألف في أكثر المواضع، وهو في أكثر المواضع، وهو اسم أعجمي. Дукхох йолу метташкахьа Ибн Ӏамирса ИбрахӀама аьлла дешна боху. وهو اسم أعجمي. Иза, тӀаккха, иностранный цӀе ю иза, ولذلك, цундела, لا يجر, цунна джар деш дац хьуна боху цо. وهو إبراهيم بن تارح аьлла олу цхьаболчу хӀокхахь, Тарих аьлла, ха ду сан гойтуш. Ибн Касири тафсир чохь и хьахочу хенахь, Тарих аьлла дара бохуш ву-кх со. Ха а доцуш. والله أعلم. ТӀаккха هو إبراهيم بن تارح بن ناحور аьлла. Яъни цуьнан де цӀе ю кхузахь хьахийнарг. Кхузахь, хӀинца меттахь гой шуна, ИбрахӀим ибн Тарих аьлла цӀе яьккхина-кх цо. ТӀаккха цхьаболчара Тарих аьлла. ХӀара меттиг цхьаболчара хьахош меттиг ю, важа аят дарий? وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر. Дарий иза? Иштта дарий оцу аятангахь? Шен ИбрахӀим шен да Азарига аьллачу хенахь аьлла. Оцу аятангахь, кхечу аятангахь билггал Азар аьлла хьахийна ма вуй иза боху. ТӀаккха хӀокху меттахь, масалан, цуьнан и насаб юьйцучу хенахь, цуьнан да, масалан, Тарих аьлла, цуьнан цӀе яьккхина хилча а, и маьӀна хӀун ду аьлла хьахадо цара цигахь. ХӀунда аьлча муха кхета деза вай? Аятангахь билггала Азар аьлла цӀе ю яьккхина. ХӀокхахь муаррихинаша цара хьаяьллина хӀара сахьихь долуш хьадалош ду Ӏеламнаха. ТӀаккха цу хьокъехь, хӀун цунах, Ибн Джарир ТӀабарис хьахадеш ду-кх цу хьокъехь. И маьӀна, и шиъ цӀе хилар дуй, цхьа а дуьхьал догӀуш хӀума дац олу имам ТӀабарис. Иза хила мега хьуна боху, масалан, цуьнан цӀе, цуьнан ден цӀе юй, хӀинца цуьнан ден цӀе Тарих хиллехь, важа и Азар цӀе хила йиш йолуш ю цуьнан боху, ши цӀе, стеган ши цӀе хуьлу. Я ши цӀе яцахь а, цхьаъ лакъаб хила йиш ю цигахь, лакъаб, масалан, ма хаьара, оьрсийн маттахь кличка олу цунах, иштта олуш йолу цӀе. Цхьаболчара тайп-тайпана маьӀнаш даьккхина цигахь, масалан, цхьаболу муфассиринаша, цара Азар, цун ИбрахӀиман дас Ӏибадат деш хилла йолу цӀу яра, цуьнан цӀе яра аьлла. ТӀаккха цо, цунна дукха Ӏибадат деш хилар бахьана долуш оцу аятангахь иштта хьахийна аьлла хьахадо иза. Делахь цигахь нийсох дерг, чӀогӀа дерг хӀун ду, валлаху аӀлам, иза цунна и ши цӀе хилла хилар. Азар аьлла цӀе хилар, иштта, масалан, муаррихинаша хьахийна йолу Тарих аьлла цӀе хилар. Ӏала кулли хьал, шеко йоцуш, аятангахь дерг чӀогӀа ду, цуьнан цӀе Азар хилар тӀехь цхьа а шеко яц вай, иштта хӀара къобалдеш ду вай. ХӀунда аьлча иза тафсирангахь болу Ӏеламнаха сахьихь долуш хьадалош ду иза. وكان مولده بسوس من أرض الأهواز. ТӀаккха и вина меттиг, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, вина меттиг а Сус олуш йолу меттехь винера иза боху, мин ардил Ахваз. ХӀара мин ардил Ахваз аьлча, цхьаболчара Ахваз аьлла леладо иза, Ахваз аьлла, тахана Ахваз аьлла йовш ю и, Иранехь цхьа меттиг ю иза. Иранера, валлаху аӀлам, мелла, суннат тӀехь болуш болу нах болу меттиг ю бохуш ву-кх со иза. И Ахваз олуш йолу меттехьа, Сус олуша, тӀаккха иштта цхьаболчара Шуш аьлла ю боху цуьнан цӀе. Оцу меттиг цӀе ю иза баха. Цигахь вина иза боху цхьаболчара. Ва къийла цхьаболчара Бабила, Бабил юй Ӏиракъехь йолу. Цигахьа вина олу. ТӀаккха ва къийла цхьаболчара Куса бохуш йолу меттехь вина баха. И Куса бохуш йолу меттига, тӀаккха иза, хӀоцунаха и Бабил йолччохьа, и Иракъехь ю баха и меттиг. Ва къийла цхьаболчара, Лашкар олуш йолу меттиг юй, Лашкар. Цигахьа вина боху, и Лашкар бохуш ерг тахана Афганистанехь йолуш йолу меттиг ю иза. Ва къийла цхьаболчара Хьарранехь вина баха. Хьаррана и Турцехь ю. Хьарран Турцехь йолуш йолу меттиг ю. Яъни Ӏеламчу наха шай-шай, шайн Ӏадатехь ма-хиллара, шай-шай мненеш хьаяьллина-кх цара цигахь. Нийсо дерг муьлхарг ду, валлаху аӀлам. Ва кана абуху накъалаху ила арди Бабил ва арди Бабил, арди Намруд ибн КанӀан. ТӀаккха цуьнан дасса иза и Бабил меттиг юй, оцу латтана тӀе хьавалийнера иза. Намруд ибн КанӀан вуй, цуьнан латта дара иза. ТӀаккха хӀо меттахь имам БагӀавис цо чӀагӀдеш дерг хьагучу суьртахь хӀара гӀуллакх, иза Бабилехь вина хилар. Я цига хьавалийна аьлла хьахдира цо цигахь иза. Ва маӀнал ибтилаъ, цул тӀаьхьа ибтилаъ бохуш долу дош дара оцу аятангахь, цуьнан маьӀна хӀун ду? Ал-ихтибару вал-имтихьану вал-амру. Иза ихтибар, имтихьан цхьа маьӀна ду вайн ма-хаъара, масалан, зер ду-кх иза, оьрсийн маттахь аьлча, экзамен яра. Вал-амру иштта, омар маьӀнагахь ду иза. Ибтилаъ бохуш дерг омар дара маьӀнагахь даьккхина. Вабтилауллахил Ӏибада лайса лияӀлама ахьвалахум бил ибтилаъ. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн лайш зерра, иза ша уьш зуьйшучу хенахьа церан хьолаш довзархьама дац хьуна боху имам БагӀавис. Лианнаху Ӏалимун бихим, хӀунда аьлча иза уьш бевзаш ма ву иза, АллахӀана дика бевза уьш. Валакин делахьа, лияӀламал Ӏибаду ахьвалахум хьатта яӀрифа баӀдухум баӀда. СубхьаналлахӀ. Делахь иза хӀунда ду боху? ЛияӀламал Ӏибаду ахьвалахум. И лайш бу, АллахӀан лайш, царна шайн хьолаш довзийтархьама, хьатта яӀрифа баӀдухум баӀда, уьш вовшах бовзийтархьама. Тахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀора зуьйш цунна тӀе цхьа бала баийтича, иза и муха чекхволу вайна гича. Тахана цхьаберша хийлаза АллахӀ шаьш зийчу хенахьа дин чуьра арабовлуш нах хуьлу, вал-Ӏиязу биллахӀ. Цхьаберша оцу дин тӀехьа ламмал чӀогӀа чӀагӀло я, шен мел чӀогӀа бала тӀе беача чӀагӀбелла совцаберш хуьлу. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла вовшах бовзуьйту боху имам БагӀависа, нахха царна АллахӀ уьш, царна баланаш тӀе баийтар царний. ТӀаккха, واختلفوا في الكلمات التي ابتلى الله بها إبراهيم عليه السلام. ТӀаккха и дешнашкахьа, оцунгахь и хӀун дешнаш дара аьлла, ихтилаф хилла Ӏелимашнеха, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу дешнаш царний зийна хир волу ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. فقال عكرمة وابن عباس رضي الله عنهما: هي 30 سماهن شرائع الإسلام. ТӀаккха Ибн Ӏаббас, Ӏикримас уьш, 50 дош дара боху. Церах цӀе яьккхинера шараиӀул ислам аьлла, ислам динан шараиӀаш, законаш аьлла. ولم يبتل بها أحد فأقامها كلها إلا إبراهيم. ТӀаккха хьовсалашни, хӀо меттахь хӀун боху? Оцу дешнаш царний АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа а зийна ма вацара, فأقامها, уьш, цо уьш зийча, цо уьш кхочушдина, и шадерш кхочушдина. И бохург ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхин нах а оцу дешнаш царний зийнера, делахь а и шадолла Царна и тӀедиллина долу хӀума дуй Аллах Ӏазза ва Джалла. Цара и кхочуш ца дира, إلا إبراهيم, ИбрахӀим воцчо. И ша дерш кхочуш ца дира Аллах шайна тӀедиллина дерг, ша дерг кхочуш ца дира ИбрахӀим воцчо. Цхьаммо, فكتب له البراءة, тӀаккха Аллах Ӏазза ва Джалла цунна и бараат язйира. Яъни цунна бараат боху, массо а хӀуманах дӀацӀанвар ду-кх иза. Цунна Ӏазапах дӀацӀанвар, цунна, тӀаккха Аллах хьалхаваккхар ду-кх иза массо а вочу хӀуманах. فقال تعالى, лекха сийлахь волчу Аллах Дала боху: وإبراهيم الذي وفى. Иштта ИбрахӀим вара хьуна, Ӏалайхиссалам, الذي وفى, кхочушдина хилла верг. Бохург ду, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, кхочушдина хилларг боху, яъни, Аллах шена омар динарг кхочушдина хилла верг аьлла маьӀна доккху аятангахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху, имам аль-БагӀавис: عشر في براءة. 10 дош ду хьуна, хӀинца и 30 ду элира цигахь. عشر في براءة, Бараат чохь, сурат Тавба чохь, 10 хӀума ду хьуна уьш боху. والتائبون العابدون бохуш долу аяташ дуй, оцу аяташкахь 10 хӀума ду боху цо. ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, кхочушдина. إلى آخرها, и аят чекхдаллалц. وعشر في الأحزاب, иштта Ахьзаб чохь 10 ду хьуна, إن المسلمين والمسلمات бохуш долу аяташ. ТӀаккха оцу аяташкахь хьахош ду Аллах Ӏазза ва Джалла, и 10 хӀума ИбрахӀимас кхочушдина хилла долу. وعشر في سورة المؤمنين، في قوله, иштта Муъминун сурат чохь Аллах Ӏазза ва Джалла хьахийнарг ду хьуна, قد أفلح المؤمنون бохуш долу аяташ, тӀаккха оцу аяташкахь, кхидӀа а и 10 хӀума цо кхочушдина хилла долу чулацам болуш долу. الآيات, цул тӀаьхьа аяташ бу. وقوله, иштта Аллахьан дош ду хьуна, إلا المصلين бохуш дерг, في سأل سائل. سأل سائل, МаӀариж ду-кх, суратул МаӀариж. Оцу аяташкахь Аллах Ӏазза ва Джалла буьйцуш берш вайна ма-гарра, التائبون العابدون буьйцу-кх, масалан, дуьххьара сурату Тавба чохь тоба дина берш, Ӏибадат дина хилла берш. Юха Ахьзаб чохь المسلمون والمسلمات, ийман диллина болу зударий, стегарий. Юха цул тӀаьхьа قد أفلح المؤمنون, декъала хилла-кх ийман диллина берш дуьйцуш, оцу чохь хьахош дерг иза ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, кхочушдина, яъни и сифаташ ИбрахӀиман догӀуш хилар хьахдо цара, гойту цара. وقال طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما, ТӀавус боху Ибн Ӏаббасигара, Аллах реза хуьлийла цаьршинна: ابتلاه الله بعشرة أشياء. Аллах Ӏазза ва Джалла ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, 10 хӀуманца зийра, وهي, уьш хӀун ду? الفطرة خمس في الرأس. الفطرة, цӀано яр дуй иза, фитрат, яъни адамийн шен дегӀаца хила езаш йолу цӀано яр, цӀанонах дерг ду-кх иза, والله أعلم. خمس, пхиъ хӀума дара, في الرأس, коьртаца. Бекъ цхьана коьртаца доьзна пхиъ цӀано. Иза хӀун дара? قص الشارب, мекхаш дӀаларгар, мекхаш дацдар. والمضمضة, тӀаккха бага хи кхарзар. والاستنشاق, мер чу хи кхарзар. والسواك, сивак хьакхар. وفرك الرأس, فرك الرأس боху, юьхь тӀехь, яхка хьокхучу хенахь, юккъехь сиз дуьтуш, аьтту агӀор, аьрру агӀор меш дӀасахьакхар ду-кх иза. ТӀаккха цхьа Ӏеламнахьа, цхьадолу метташкахь деана ма-хиллара, и меш цхьана агӀор дӀахьакха мегаш дац аьлла хьахдо-кх Ӏеламнаха. Ахьа меш дӀахьокхучу хенахь, юккъехула къаьстина зударшна хьахош, юккъехь сиз дуьтуш, шинне агӀор дӀасахьакха еза и меш аьлла, яхканца дӀасахьокхучу хенахь. وخمس في الجسد, иштта пхи хӀума ду дегӀаца. ЦӀано ян езаш долу хӀума. И цӀано ян езаш йолу, оцу хӀуманашца зийнера боху ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, церан пхиъ коьртаца хӀоттаделла дара, важа пхиъ а дегӀаца хӀоттаделла ду. ДегӀаца дерг хӀун ду? تقليم الأظافر, маӀарш дӀаяхар, ونتف الإبط, тӀаккха пхьарс кӀелара чо дӀабаккхар, وحلق العانة, тӀаккха бехке меттара чо дӀабаккхар, والختان, сунтвар, хитан, والاستنجاء بالماء, хица цӀано яр. ТӀаккха, وفي الخبر, иштта цхьадолу дийцаршкахь деана ма-хиллара, я хьадисашкахь хир ду хӀара, والله أعلم، أن إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, أول من قص الشارب, дуьххьара мекх дӀалергнарг ву иза боху. وأول من اختتن, дуьххьара сунтвинарг ву иза. وأول من قلم الأظافر, дуьххьара маӀарш дӀахадийнарг ву иза. وأول من رأى الشيب, дуьххьара тӀаккха къежвалар дуй меш тӀехь, и къежвалар гинарг ву иза. فلما رآه, тӀаккха шена и къежвалар гинчу хенахь, قال, цо элира: يا رب ما هذا؟ ХӀай сан Дела, хӀун ду хӀара аьлла, ша къежвалар гинчу хенахь. قال, тӀаккха АллахӀа цуьнга элира: سمة الوقار аьлла. سمة الوقار бохург хӀун ду хаьий шуна? Иза стага, масалан, цуьнан сийлалла гойтуш. Стага сийлаллин Ӏаламат ю иза аьлча муха ду? Цуьнан сийлаллина иза и кӀеда, оьрсийн маттахь муха олу цунах. Ӏала кулли хьал, цхьа сий долуш волу стаг вуй, цуьнан и сий хилар гойтуш билгало ю иза аьлла-кх цо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ИбрахӀиме. قال, тӀаккха ИбрахӀимас элира боху: يا رب زدني وقارا, хӀай сан Дела, со оцу сий хиларгахь сов ваккхахьа со аьлла, доӀа дийр боху ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам. ХӀара Делан Элчанан, Ӏалайхиссалам, хьадисашкахь дохура. قال مجاهد боху: هي الآيات التي بعدها في قوله عز وجل. ТӀаккха и калимат бохуш долу дош дарий, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ИбрахӀима зийра дешнашца аьллачу хенахь, оцу юкъа догӀуш дерг хӀун ду боху цо? إني جاعلك للناس، هي الآيات التي بعدها في قوله عز وجل. АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу аятангахьа, цул тӀаьхьа догӀуш долу дешнашкахьа, долуш долу аяташ ду хьуна боху цо цигахь лууш долу и дешнаш. ТӀаккха قوله عز وجل, АллахӀан дош дара иза: إني جاعلك للناس إماما. Ас хьо нахана тӀехь имам вийр ву, алара АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إلى آخر القصة, и цунах долу дийцар чекхдаллалц. وقال الربيع وقتادة, цунах дерг хӀокху хьаха до моьтту суна. وقال الربيع وقتادة مناسك الحج аьлла цара. АллахӀ Ӏазза ва Джалла зийна волу, и зийна волу хӀума, иза مناسك الحج, и хьаьж дарана, и долуш долу Ӏибадаташ ду, уьш ду иза аьлла. وقال الحسن, Хьасанул Басрис боху: ابتلاه الله بسبعة أشياء. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза ворхӀ хӀуманца зийра, بالكواكب, тӀаккха седарчашца, والقمر, беттазца, والشمس, малхаца. فأحسن فيها النظر. Цу агӀор ша АллахӀа и зер оцу хӀуманашца, цаьрга йолуш йолу и кхетам дика хилира цунна. وعلم أن ربه دائم لا يزول. Цунна хиира шен Дела даиман хир волуш вуй, ولا يزول, и дӀавер воций. Важа аяташкахь ма-хиллара, ИбрахӀимна, Ӏалайхиссалам, малх гинчу хенахь, хӀара ву сан Дела, فهو أكبر аьлла дарий, хӀара доккхох дерг ду суна гинарг бохуша, цул тӀаьхьа и малх дӀабаьлча, беттаза дӀабаьлча, цунна хиира, иза и харц дерг дуй бохуш долу оцу аяташна, цунна тӀе тевжина деш долу къамел ду хӀара. ТӀаккха Хьасанул Басрис аьлларг дара кхарг: ابتلاه الله بسبعة أشياء بالكواكب والقمر والشمس فأحسن فيها النظر وعلم أن ربه دائم لا يزول وبالنار فصبر عليها. Иштта цӀерца зийра иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла, оцу цӀергахьа собаре хилла чекхвелира иза. وبالهجرة, иштта хӀижрат дар тӀехьа зийра иза. وبذبح ابنه, шен кӀантана урс хьакха аьлла долу хӀумангахь зийра иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وبالختان فصبر عليها. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза и сунт варца зийра иза, فصبر عليها, ша долу хӀуманаш тӀехьа собаре хилла чекхвелира иза. قال سعيد بن جبير боху: هو قول إبراهيم وإسماعيل. ТӀаккха иза ИбрахӀими, ИсмаӀили дош ду хьуна иза. إذ يرفعان البيت аьлла. Цара шимма и цӀено хьал ойучу хенахь аьлла, яъни хьал дуттучу хенахь аьлла. КаӀба ю кхузахь лууш ерг. ربنا تقبل منا алара цара шимма. ХӀай тхан Дела, къобалдехьа тхоьгара хӀара аьлла. Оццул къахьоьгуш АллахӀ дуьхьа, АллахӀе хӀусам юхучу хенахь, шаьш АллахӀана муьтӀахь боллушехь, АллахӀана Ӏибадат деш болчу хенахь, кхин тӀехула цара аьлларг ду: ربنا تقبل منا, хӀай тхан Дела, къобалдехьа тхоьгара оха деш дерг аьлла, АллахӀе доӀа дина-кх цара. فرفعها بسبحان الله. ТӀаккха فرفعاها بسبحان الله. Цара шимма и хӀусам юьйгӀира АллахӀе субхьанаху ва таӀала, بسبحان الله, субхьаналлахӀ олуш, وبالحمد, والحمد لله, тӀаккха алхьамдулиллахӀ аларца, ولا إله إلا الله аларца, والله أكبر аларца. قال Яман ибн Рабабс боху, Яман ибн Рабабс боху, هن محاجة قومه. Иза, тӀаккха ИбрахӀимин къам дарий, цара цунна дуьхьал дехча, цунна къийсабалар дуй, иза ду хьуна иза бах АллахӀа иза яр. قال الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху: وحاجه قومه, и цунна къам а цунна дуьхьал даьллера цунна къуьйсуш. إلى قوله, АллахӀан дош тӀе кхаччалца: وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم. И дара хьуна тхан хьуджат. Яъни, оха АллахӀа ИбрахӀимана делла хилла долу, елла хилла йолу билгалонаш яра хьуна уьш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша. ТӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, собаре хилла чекхваьлла-кх цигахь, цара, хӀо цунаха, цо цаьрга олучу хенахь, шу аша АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш йолу цӀунаш царний со кхеро гӀерташ ду шу бохуш, цаьрца къовсам хилла-кх ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. И аяташкахь иза хьа ма дарра. وقيل هي قوله, иштта цхьаболчара аьлла иза, قوله, иза АллахӀан дош ду хьуна: الذي خلقني فهو يهدين. И ву со кхоьллинарг, فهو يهدين, цо со нийсонна тӀе нисвийр ву-кх аьлла. إلى آخر الآيات, иштта кхидолу аяташ тӀе кхаччалца, я хӀокху аяташкахь дара бохуш ву со иза цо, хӀокхахь иштта, хӀокху аяташкахь догӀу иза ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цара царний къийсавалар, делахь цо тӀаьхьара олуш: АллахӀ ву со кхоьллинарг, فهو يهدين, и ву со нийсонна тӀе нисвийр верг аьлла. إلى آخر الآيات, и аяташ чекхдаллалца, فأتمهن боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. قال Къатадас боху: أداهن, кхочушдира цо и дешнаш. Яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша зуьйш шен дина хилла долу омра дарий оцу дешнаш царний. Иза кхочушдира цо. قال Даххьакас боху: قام بهن. Уьш кхочушдан дӀахӀоьттира иза бохург ду иза. وقال Нуъманас боху: عمل بهن, цаьрца Ӏамал йира цо. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: قال إني جاعلك للناس إماما. يقتدي بك في الخير. АллахӀ Ӏазза ва Джалла элира ИбрахӀимига: ас хьо нахана тӀехь имам хӀоттор ву аьлла. Нах يقتدي، يقتدى بك في الخير. يقتدى хила деза хӀокху. Дика хӀумангахьа уьш хьуна тӀехь безар болуш. قال, ИбрахӀимас элира, قال إبراهيم: ومن ذريتي, сан тӀаьхьенах бен хьо имамаш аьлла, أي ومن أولادي, сан доьзалх, أيضا فاجعل منهم أئمة, иштта сан доьзалх бен хьо имамаш, يقتدى بهم في الخير, диканнехьа царна тӀаьхьабевзар, тӀаьхьахӀуттар болуш нах. قال الله تعالى, АллахӀа элира, عز وجل: لا ينال, لا يصيب, кхочур ма дац, عهدي الظالمين. Яъни сан чӀагӀо кхочур яц зуламхойшна. قرأ حمزة وحفص بإسكان الياء والباقون بفتحها. ТӀаккха Хьамзас а, Хьафса а яан сукун тухуш дешша. عهدي алара, сукун тухур ма дуй, сукун хилара тӀехь. Ах, Хьафс, вай къираатангахь волуш волу Хьафса, Хьамзас цара بإسكان الياء дешша, والباقون بفتحها. Бисанчара фатхь, оцу яан тӀехь фатхь туш, عهدي الظالمين аьлла дешша. أي من كان منهم ظالما لا يصيبه, церах зулам хилла верг, цуьнга и имамал кхочур дац хьуна аьлла. ТӀаккха قال عطاء بن أبي رباح боху: عهدي رحمتي. عهدي бохуш дерг хӀокху аятангахь رحمتي аьлла маьӀна ду боху, сан къинхетам аьлла. Зуламхошна сан къинхетам кхочур бац аьлла маьӀна хуьлу тӀаккха цунна. قال السدي боху: نبوتي аьлла, сан пайхамаралла. АллахӀ عز وجل لا ينال عهدي الظالمين аьлча, тӀаккха соьгара пайхамаралла кхочур дац зуламхошна аьлла маьӀна хуьлу. وقيل الإمامة аьлла маьӀна даьккхина, имам хилар. قال مجاهد боху: ليس لظالم أن يطاع في ظلمه. Зуламхочунна цуьнан зуламангахь муьтӀахь хилар дац хьуна аьлла Муджахид. ومعنى الآية, аятан маьӀна ду: لا ينال ما أعدت إليك من النبوة والإمامة من كان ظالما من ولدك. ТӀаккха АллахӀа хӀокху аятан маьӀна хӀун ду? Аса йина хилла йолу чӀагӀо хьоьга, хьуна пайхамаралла лур ду алар, хьо имам, хьоьгахь имамалла хир ду алара, иза зуламхо хилла волчунна хьан доьзалаха. Царна иза кхочур дац хьуна боху АллахӀ عز وجل. وقيل, Цхьаболчара аьлла: «أراد بالعهد الأمان من النار». ХӀокхахь ал-Ӏахд юьйцуш йолу Ӏахда, Ӏахди алар, са Ӏахд боху, цунах лууш дерг хӀун ду боху? «الأمان من النار», жоьжахатех маьрша хилар. «وبالظالم المشرك». Залима иза мушрик ву кхузахь лууш верг. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: «الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن». ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятагахь ма-аллара, ийман диллина хилла берш, «ولم يلبسوا إيمانهم بظلم», шайн ийманна царний, шайн ийманна «بظلم» алар, хӀокхахь ширк аьлла маьӀна даьккхина. Ширк царний шайн ийман эдина хилла боцурш, «أولئك لهم الأمن», царна юккъа маршо боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, жоьжахати цӀарах маршо царна юккъа боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхузахь таханлера вай дарс дӀадерзадо вай, иншааллахӀ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.